Khan etu Chumu second gate pra aha time te etu Soroja bosti pabo na. Soroja laga etu rasta ahi kena etu Soroja gate khotom de. Welcome to Chumukedima village na. To etu gate pra olop age jai kena right side te left, right side te gusi jabo. Location tu eku confuse khabole kam nai. Etu tu apun khan jani jaise Soroja village laga last gate na. Welcome to Chumukedima village. To moi ita apun khan ke koa tu utu gate koi thakise na, welcome to Chumukedima gate na, utu ase. To thik olop age te ahi kena enika ase we. Rasta tu etu gusi jai ase aro apun khan enika pabo we. Life Square Church na, etu lane 3 ase koise de. To yate pra jai kena yate pra bi sabo pare ase location tu. Utu manu khan ahi ase na. To utu gate dikhi ase na, gate. Utu gate pra next laga building, next laga mati. To usor te ase, yate pra gari jaise koile to 1 minute bi nalagibo. To moi khan tate location te jai kena log koribo. Hi, Sidi khan. Sob bhal ase na? Acha, apun khan tu janise ki karne ase etu video tu. Aro plus location bi moi apun khan ke dikhai dise. To mati tu enika ase. Etu picture laga camera pra bhal pra dikhabo. Hoile bi to eni mati sai sai kena kotha kuribo de moi khan na. Mati location to ekdum solid ase. Aro mati bi utu thik etu wall mari kena ase na. Utu nala ase de. To pani jama hobole laga chance hi nai. Kotha hi nai. Mati tu utu tate pra start hoi kena etu gate ase. Nohoi na yate pra etu wall dikhi ase na sob. Enika kuri kena aro enika punchi ase. To etu mati laga square feet to hoise koile tu 18,800 square feet ase na. 18,800 square feet ase. Aro per square feet te 450 rupees ase koise asking. Hoile bi malik pra koa to negotiable ase. Etu karne apun khan contact number tu moi screen te display kuri kena ase malik laga. Apun khan direct malik ke phone kuri lobi. Aro negotiate kuri lobi na. Etu tu fix nohoi. Che, sabi. Nala tu sob banai di kena ase. Mati la location tu eman solid ase aro ki kobo na. Ekdum, ki kobo, hala gula chila enika laga rasta te nohoi, jaga te nohoi, eman bhal sapha saphi. Aro apun khan pra koa nishina, kunba tu ek bar pra eki logote bikai dibo, nohoile tu nakuribo, enika bi koi na. Tai khan tu apun khan 18,800 square feet ase, hoile bi apun khan kiman lobole mon ase, lobo paribo koi kena etu bi janai di ase. To mati tu ekdum sapha saphi tai khan enika boundary banai di kena ase. Etu khundibole, khundibole bi eku nai. Direct ahi kena ghor banai lobi. Etu he ase, na nohoi? To compound tu enika he ase. Apun khan kiman kati kena lobo, mane na kiman square feet lobole mon ase, etu hisab pra hoile bi kati kena dibo koi ase malik pra to. To aro ki lage, na nohoi? Sabi, ajikali tu hoise koile tu apun khan bi kot kot jaga te hoile bi, mati laga price tu kinika kinika ase sob jani ase na. Aro kunba tu hudibo, kunba tu confuse khai kena bi thaki jai. Pata, ketiaba tu moi pata nadikha hoi jai. Kile pata dikhaise koile tu taila serial number nale ki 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 pura tate ahi jai na. To kun bi enika tu nokoribo, hoile kunba tu altu phaltu bi hoi jabo bi enika bhabna kure kunba tu malik khan koa na. Etu karne moi pata laga photo tu details tu apun khan ke nadikhai video te. Hoile bi apun khan mati sabole aha time te hudibi na, malik dekhabo to. Pata to ekdum tip top ase, mane eku garbar nai. Etu karne jodi apun khan location bhal paise, nohole bi apun khan mati pasan hoi kena lobole mon thakise koile to apun khan direct malik ke contact kuri lobi na. Hoise koile malik pra apun khan ke etu pata khan laga details nohole bi ki ki tu etu sob apun khan ke dekhai dibo. Etu karne chinta nokoribo etu tu, na nohoi? Aro moi hodai apun khan ke koi thake, moi video pra apun khan ke enika dikha na. Aro apun khan laga suku pra nijor ahi kena sa tu bishi alag ase de. Moi khan video te tu kiman kiman apun khan ke clear dikhabo, nohole bi exact utu pra iman tak ase, nohole etu pra enika ase kobole mon iman bhal pra explain kore moi bi para tak tu. Hoile bi apun khan laga suku nishina, moi khan laga suku nishina nohoi to, camera tu na nohoi. To olop to alag hoi jai. Etu karne apun khan nijor, apun khan pasan hoise koile to, apun khan hi nijor ahi kena mati sai loile bhal hobo koi kena etu bi apun khan ke janai di ase. Aro apun khan kiba garbar nohole kiba aro janibole mon thakise koile to etu la mati laga opor te aro dusra extra kiba janibole mon thakise koile toh moi contact number tu screen te display kuri kena ase, etu malik la number ase. Apuni khan direct ahi kena malik ke hi phone kuri lobi na, mane jai kena etu number te malik ke hi kotha kuri lobi. Enika hoise koile tu apuni khan la confusion bi sob clear hoi jabo na nohoi? To malik ke phone kuri lobi aro mati kini kena ghor banai kena enjoy na. To aji moi la video tu etu hi ase. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video tu log kuribo de. Bye bye.